Molweni ma-Afrika. Masike sibuyeleni Embo ma-Afrika, kuleyithi ngoku. Amachiza amanintsi sawanikwa ukuba sikwazi ukuziphilisa. Masike siqondise eli phupha. Ukuphupha ukhwele isitimela sisemzileni okanye ukuphupha ukhwele uloliwe esemzileni okanye ukuphupha ukhwele uloliwe ephambuka emzileni. Ingaba kuchazani ukuphupha uloliwe ehamba emzileni? Abanye ke baphupha bephakathi begibele isitimela. Kumele ke ubheke isimo sephupha lakho nokuthi wena ubukwesiphi na isimo kweli phupha. Ingaba ubujabule na okanye ubukwisimo sokunxunguphala okanye ukudandatheka? Uba ke siqondanisa eli phupha, ukuphupha ungaphakathi kwisitimela, elo phupha elo lingaxela ibhokisi yomngcwabo. Ukuba ke kudala wagcina ukugoduka ubheka ekhayeni, elo phupha elo lixela ukuba kukade wagcina ukugoduka. Goduka ubuyele ekhaya uyokuvela uyokunyathela ekhaya. Uyokufumana amathamsanqa, uyofumana ukufuthwa ngabantu bakokwenu abadala. Umzila lo kaloliwe yindlela ebheka ekhaya. Ngokwedlozi ke esi sitimela nguwe okumele uhambe ngomzila wedlozi uyokuthwasa okanye uyokusabela ubizo. Ukuphupha ke uloliwe ephuma emzileni, eso ke sisilumkiso esisuka kwidlozi lizama ukulumkisa ukuba likubona ukuba awusahambi ngokwendlela okanye ngokwesipho esi bebekuphe sona, sisexwayiso. Mandibambe ngazo zozibini. Ndiyathemba konke kucacile, kucace gca okwekati emhlophe ehlungwini. Bawukongeza ke nabafuna ukongeza. Kwiphupha lethu ke esabe silicacisa elilandelayo, ukuphupha usesikolweni sizawube sicacisa singena kabanzi sijula ngelo phupha. Enkosi.